сабаза чолҷа парчатсаң, илееде хакас ааллары хыринда халчалар. Оларның пірсі Пырған аалы. Ол Анхак паза Ис пилтірі ааллар аразында чатча. Чолдаң нинҷе-де тураның хырлары ла кӧрін халчалар. Я, Пырған, алай Хызыл Ағбан, Хакасиядағы иң кічіг аалларның пірсі. Мында 10-ҷа ла тура халған. Пічік хоостыра 37 чуртағҷы саналча. Пӱӱнгі кӧзідібісті Хызыл Ағбанның танығлығ орыннарына чарытчабыс. Ағбан хазындағы ааллар. Хызыл хайадаң олар айадағы ла чіли кӧрінчелер. Хас-хаҷаннаң пістің ӧбекелерібіс суғ хаста даа чурт салынҷаңнар. Суғ чох, чуртас чоғыл. Мында пірікче ікі суғ. Чирібістің иң улуғ суғларының пірсі Ағбанға позының ағынын, кӱзін хосча Таштып суғ. Мындағ танығлығ орыннаң тоғыр орныхча Пырған аалы. Кізее, мал-хусха паза хайдағ чир кирек. Пу аал Пырған Топоевтің адынаң адалча. Аның пала-пархазы Валентина Васильевна Иптышева пу аалдаң сыххан иң улуғ частығ кізілернің пірсі. Хости Анхак аалда чуртапча. Пастап Пырған аалда полған. Пу советская власть полып, Пырған чох, ол аалды Хызыл Ағбан итіп, Пырғанны чох итіп, анаң танып читкен кізілер Хобайлар аалда. Хобайлар ол Топоевтердің роды Хобайлар. Вот иди аданнар соонаң. Соонаң аданнар аны. Хаҷан? Хаҷан, мының алнында улуғ кізілер тоозылдағлап парған соонда. Может, ол чаа тузында аданнар полар. А Хызыл Ағбан ол колхоз полған, я? Ол колхоз полған. А Пырған ол сілердің кем? Пырған минің родым, минің кир абымның абазының роды. Олар пухта чуртаптырлар пурнада. Пырған пай полбаан, ниме, только аның тоғыс оол полтыр. Ол тоғыс оол тӧреп, аның соонаң аал азылып, анаң чуртағлаптырлар. Топоевтер, я? Я. Ол хыстығлардаң сығара мал тутханда, а ол тураны пастап ибҷек ле иттір. Тура. Ниик соғып, нииктең ағастарны хазығлап алып тиріні, тураны хайди-пиди идіп алып, анда ол хайда даа хойығ полтыр, чил полбаҷаң, пілдірбеҷең полтыр. Ағастар хондырып алып, ниик соғып алып, ниик тирізін, хой тирізін істіне, ниик тирізін тастына хазап, тадар ибҷек идіп алып, исік азып алып, тӱгілерді узурлап алып, тігі салаларда исіктең тӱгі киріп, одон салҷаң полтыр тадар ибде. Ӱртең, тӱндіктең ыс сыхчаң. Пырған пӱгі, алай ба Пырған олтырығы, орындағы чонның иң хынҷаң тынағ орны. Піс аны сурарға парғанда, ол прай суғда турған. Мының алнында колхоз, совхозтар тузында пу пӱкті прай аал кӱлетіҷең. Ол Пырған пӱгінде угощение полза, пӱкте парза, анда той салҷаңнар, ӱлӱкӱн ит тут. Хыры тоозылза, 1 майға хыры тоозыларға матап сіренҷеңнер. 1 майға хыры тоозыпса, анаң пӱкте парып, тігі ікі хазан ӱгре тікчеңнер, ікі хазан потхы. Пу сомны піске пирген Пётр Яковлевич Топоев. Мында андағ ӱлӱкӱн тузында аалдағы прай чон сомға суурынып алтыр. Улуғлар, чииттер ол туста пір тоғыс итчеңнер. Тынағ тузын ідӧк пірге иртірҷеңнер. Кибірліг, ынағ чон чуртаан ол туста Хызыл Ағбанда. Сизінгенде, пу сомда Тройсын ӱлӱкӱнге чон сыххан осхас. Пырған аалнаң тоғыр паза пір олтырығ, Кабай олтырығы. Кабай олтырығы халбаан, пілмес, чир анда халған. Ам пазох тиректер анда, ниме, ещё ходырыл пастыр суғ. Анда вообще халбин пари. Суғ ағынын алыстырча, чир дее аны хоостыра алысча. Харағайлығ частар тіп, мына пу остров адалча. Анда андағ ағас полбаан. Алындағы чыл мин ноо ниме тілеп парғам андары. Островтаң мынаң кіріп алғам, халғанҷызына читіре парғам. Кізі ӧтче чоғыл. Аттап ағас ӧс партыр, андағ полбаан. Анаң мин ары сайға кіріп ал, сайҷа чоохтап киліп алғам. Пу остров андағ хайда-да ӧс парған. Андағ полбаан ол, ам ағас мағат ӧсче. Анаң ары Кабай алтарға тіп адапчалар. Кабай кізі чуртаан полар. Анаң аның алтарға тіп адапча, ам даа тиді адапчалар аны. Тігзін Кабай алтарға. А пынызын пу маттап ӧс парған Харағайлығ частар тіп адапчалар. Пырған аалның хыринда Ағбан суғ иң хыстым чирҷе ахча. Мына хости ле Пии аймағының чирлері. Хызыл Ағбандағылар соос пилтір аалдағы чоннаң хаҷанох хынығ полҷаңнар. Удур-тӧдір ааллазып, тоғынысчаңнар, ааллап чӧрҷеңнер. Ӱстӱнең хысхырза, мында истілҷең полтыр, я? Я. Я, иди, ахтызың полтыр. Анаң ниме, ну, кем пеер килерге, че, анартын хысхырып, анаң мынаң кименең пас одырлаҷаң, кимеліг кізі полҷаң полған полар. Полған полар. Улуғ абаң кимеліг полған. Макар, Макар Владимирович, ниме, я, киме полған. Кименең ниме итчең. Хызыл Хая Ағбан кизер полза даа, пеер Пырған аалдағылар удаа чӧрҷең полтырлар. Андағы ойым чир хаҷанох кізілер хайиин тартчаң. Пістің Хызыл Ағбанда тігі ол Хызыл Хаяда ниме пар? Ой, Ағбан кисче, андар чӧрҷеңнер, мин чӧрбеем. Турлох оймах полған тіпчелер піди. Турлох анда кіс пар, нимес, соох нимес, исіглох чир, анаң кіс пар. А ол, оныгла ла мындағ ла тизік полған тіпчелер. Хасхылар от, исік улуғ иткен одырлар. Аалның хости тағ суғларын адаанда чағынғы тағлардаңар хайди даа чоохтирға кирек. Хамхазы аалға иң чағын тағ. Пістің пу Хамхазы сазых пар исче, ікі хайы мында. Анда хам кізіні чіптірлер. Ікі хай аразында ба? Я, аның хыринда, ікі хай аразында ба, аның хыринда ба. Ам хамнар хамназа, ол танып тіпче. Піс мал хатыр тағдыла. Мин дее полғам. Мал хатыр тағдыла сығып ал, сарнаҷабыс, сарнаҷабыс. Хамхазы, ол Хамхазының полған ма? Хамхазы, аның Хойлығ ол. Хойлығ олдың алтығы хамағы, Хамхазының ӱстӱ хамағы полча. Пістің алты хамағы. Аның сыхсох, пістің Хойлығ ол ба, аның Улуғ Сарой. Пу тағның тӧзінде Хамхазы пилтір аалҷах полтыр. Таң ол аалда чуртаан ма Атаман аттығ хам. Ол пу тағға сығып хамнаҷаң полтыр. Аны даа хоостыра піди адалған полар Пырған аалның хыриндағы тағ. Пырған аалның тархыны хости турған аалларның пурунғызынаң пик палғалыстығ. Піс Ис пилтір аалдаңар кӧзідіг тимнеенде Чебодаев Хара Пілік пай чуртаан чирлерні кӧзіткебіс. Аны Пырған аалында ідӧк чахсы таныҷаңнар. Ол Чебодаев тіпчем ниме. Аның ӱстігі сарында, ол чуртааның хыринда ӱстігі сарында мӱс хайа турча піди. Ол хайада парып, іліг тастаҷаң полтыр. Ниме? Хазых чуртим, палам, ниме, хазых чуртазын, палам, хазых ползын, малым турзын тіп. А анзын чох тіпче, Чочы Апчах Хара Пілікте пастух полтыр. Хара Пілікте пастух полып, ӧзіп чуртап, аның ол Хара Пілік, ниме, хызыл мышығы полар даа, сарығ айахта сыхчаң полтыр ол хайада, арағылығ. Апарып арағы ісчең полтыр. Сарығ айахта, аның хызыл мышығыда, аның тросинда. Ис пилтірі аал Хызылағбаннаң ырах нимес. Пурунғыда ікі аалның чоны ідӧк пір ӱлӱс кӧргеннер. Іди Пырған аалынаң нинҷе кізі Ис пилтіріндегі Тигриб школазында піліс алып, чонда ӱгредігліг кізілер тіп сабланғаннар. А минің абым ӱгренген, а ол Борис тоже ӱгренген мағат, Петрок аҷам ӱгренген. А абысха чаран только пу Евтишев Яков Ворошиловтаң. Ол абым. Советский власть полбаан полза, абым абыс поларҷых. Абым только ӱрер алдында ла чоохтаан меге. Яковтың сӧӧгі полза, пар пазыр тур тіпче, сиге часхы пирер тіп чоохтаан. А ол ниме, абымның книга ікі полған, вот, аңмар алтында ла чазырып, таңахта анда ла чазыр чӧрчебіс. Абым ӱгренген книга. Прай пурунғы шрифтің пазылығ, пурунғы сӧстер. Пурунғы буква. Ол андағ даа пол парча, школада ӱгренчеткен тустағы. Я. Пиргеннер, я? Я. А олар ӱгренчеңнер школада. Олар революция алдында. Я, уроктар полҷаң полтыр оларның. 10 чылларда пол парча, пу книгаға 100 чыл азыра. Пол парар. Сірернің прай семьяда пу книга киртініп хығырған полар. Я, прай. Сірерді халғаны, я, сірерге пиргеннер аны аларға? Но мин операция киліп ағырсында иҷем меге пиргістірген. А ноға аны чазырҷаңнар? А советский власть полып сыхханда, книгалар прай чазырғаннар. А Петрок аҷамның книга чемодан, ӱс-тӧрт чемодан полған. Туңмалары Худай сағынып пас чӧрчеткен полған. Худай сағынчатхан кізілер одырза килчеңнер. А ол иң тӱріне одоныбысчаңнар, анда чуртаҷаңнар. А образ стенада толдыра полҷаң, іди, ікі туруның стенада. Чир-чайаан пӱдірген тағ-суғлар муңарлап тасчалар кӧрімін, алыстырбин ол позының турарлар. Пістің сообыстағы даа тӧллер, арса чоннар Ағбан суғның ағынына ӧкерсінерлер, хости тағларны харап, чӱректерін часхарарлар. Че полған на тӧл ідӧк чир ӱстӱнде позының ізін артысча. Хызыл Ағбан аал істінде дее нинҷе хайалығ кӧргеннер турғлапчалар. Піс оларға ӱгрен дее парғабыс. Че ол ідӧк муңарлапчалар мының алнында пу чирлерде чуртаан кізілернің танығлары. Піс че хайдағ іс артызарбыс пістің сообыста чуртир чоннарға? Пырған аалның сыыр аттарында 70 чыл тур парир пу кіріс. Аның алдында пірдеезі чыылбаан. Че пазыл партыр, кемге ол турғызылған: Николай Борисович Топоевке. Ол Илбек Ада чаада ӧдірт салған чиит кізі. Ол Матрон аҷымның апчағы, Бористің оолғы. Поскотина Борис тіп адаҷаңнар. А мынзы Николай Борисович полған. Повестка похорона килген. Пу Борщевтегі школдаң піс аның ылғыс парғабыс. Пу Борщевтің сығара, ол оңахтың туразы так и турча, ол школа полған, ам пірдее мин оңах турча. Аны сығара ылғыс парғабыс тігі. А хайда даа маштых полған ол. Хаҷан армия парчатханда мині кӧріп, хығырып одыртып алып, охсыным алып. Анаң тіпче, олған пістің, минің туңмамның пашкын арның адаан. Анаң тіпче, Матрон аҷаңның хадында пала тіпче, хыс пала полар, Валя тіп адирзың, синің адың полар. А Матрон аҷаңа полызарзың, хайди туңмаларыңны ӧскірчезің, идӧк полызарзың, ӧскірерзің. Анаң піс иди чоохтап сал парған. Анаң мин нянька полғанда, ол пала тӧріп парған, сынап та хызыҷах, и Валя тіп адааннар. Ол Валя, ам позының Валя тіп адаан, абазын адаан атып, тӧреен, школа парчаң соң, ниме, Хызыл Ағбанда школада полған соң Валя полған. Анаң ӧсче парчаңда адын алыстырыптыр, син атып. Анаң хайди, ол кізее кірес турғысханнар ба? Анаң соонаң киліп алып, чон чыылыс, кӱн итчелер, кӱн итіп алған. А тағзар парып, ол апчах ӱреген ӱреен, ол апчахтың хыринда тамах салып, ӱртеп, ниме иттірлер. Аның абазы айлан килген Восходтың. Борис, Борис кем полды? Восходтың полбаан хазых ады, Борис полған аның хазых ады. Киліп, ол плотник. Киліп, ағасты ағыл киліп алып, чазап, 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 ол аны пір чыл чазаан ма. Кӱскӱдӧк ағыл киліп, чазаан, чазаан, чазап, тооза кіріс идіп алып. Анаң Сарғайха алдында, Сарғайха, тағаа сығарға Сарғайха алдында кіріс апарып турғыстыр. Оолғына кіріс турғысхан кізі Ольга Моисеевна Топоеваның хасты полтыр. Ол ус кізі полған, хайдағ мағат ағызы даа хайдағ мағат, аның узун ағыс. Пазында ла кіріс идіп, прямо иптіг ле, аккуратно идіп ал турғыс салған, ырахтағ ох кӧрінче. Абазы тыттың идіп алып, ол кірісті ӱс кӱн апартыр. Чағысхан. Кізі полыс пирербіс, аттың апарарбыс теенде, чох тіпче, минің кирегім. Мин апарам. Чазхан чазағ апартыр, я? Я, мының сығара, Хызылағның сығара, хамғаза читіре, аны чазағ, тігі хонмала партыр. Ӱзінҷі кӱнінде читіріп алып, ол аны турғыс салтыр. Амға читіре турча, пірдее килбинче, я. А нинҷе чылда турғысхан ол аны? А ол чаадаң айланғанда. Ну, 46 чылда, наверное, турғысхан полар. Позы хазых айланмалған, ачырғанған оолғынға. Анаң ол аны прямо узун тігі тӱгенең идіп алып, пазында кіріс идіп ал, аккуратно, ортахтаң ох кӧрінче. Идіп ал турғысхан апчах. Пістің ус апчах полған ол. Ачырғанған, конечно, палазына. Ӱрехені ылғаҷаң полған полтыр, анаң чоохтаан, оолғын ал алғаҷаң полтыр. Подушка чаап алып, кізее пілдірбеен, чоолғаҷаң полтыр оолғына. А апчағына, апчағы ол улуғ кізі, ол хай пір оңдайнаң халып алар. А оолғы кічіг, ол хайдаң халып алар, ол халып полбас, оолғына матап ылғаптыр ол. Сынап та, апчағы айланмалған, оолғы айланмаан. 70 чыл тур парир Хызылағ абаның сӧӧктерінде пу кіріс. Пеер килген кізі хайди даа тамах салып ілігілче Николай Борисович Топоевке. Аның сӧӧгі хайдағ-хайдағ ырах чирлерде чатча, че тыны хайди даа пу кіріс хыринда чӧрче полар тіп сағынарға килче. Паза пу кірісті оолғы чаадаң айланмаан паба кізінің чӱрек ачиина хумартхы тіп санирға чарир. Пырған аалның сыыр атарында ідӧк пу сӧӧк кізі хайын тартча. Нименең ол танығлығ, пу ханаларны мында чатчатхан Пётр Топоев тірігдӧк позына тимнеп салтыр. Аал тастында турғыстыр. Ол хайди даа Пырған аалзар кірчеткен чирде чадарға сағынған осхас. А пістің тадарларның чарабинча дее тіпчелер, наа сӧӧк хазарға. Наа сӧӧк хазса, ну, кізі чахсы, тың чахсы тирім, тың хурапча. Ну, анаң ниме, палалары теен, ну, ӱреп парза, піс пілебіс, хайда чирік. Анаң ол аны позынға хомды иткен, пу ограданы позы ит салған. Анаң палалары ӱренді прай пеер ол нимені, ограданы пеер кӧзір килгеннер. Апсах ӱрекеннер, чыып салғаннар дее. Ол чоохтаан позын янында чатырызар тіп. Хайда ниме. А палалары сӧӧк чох чирде чатырбааннар. Тағзар ох апарысханнар. А позы теен анда чатырызар, чатырбааннар. А ноға мында чадарға хынды? Ну, чирінде чадағ иткен полар мында. А сӧӧкті пістің тағдаң ызы. Ырах полтыр. Я. А палалары чатырбаан аны, апарысханнар анда. Хомды идіп ох салған тееннер, а хомдызын таппааннар вроде бы. А позына хомды тӱрісінде чатхан, тамах урғаннар. А немецтердің турызының ӱстӱнде сыбыра хомды пар тіпче. Пірее кізі саңай тоозы нимезін ниме итіп, образы кӧзінең сухлап салтырлар, салығлап салтырлар тіпче. Андар даа андағ кибір полған полар. Я, немецтернің андағ полза, аны кӧріп алған полар. Аны кӧріп алып киліп, иди итчетпіс пе. Пенсия аларға набандыр ол. Таң час 10-да пу пістің, хайди тигі, страна, ниме, хайди тигі, хом изел парған, анаң ары отказ тапханма. Позыбысха сыдынып. Киренче мал тутхан олар, хой тут. Ол чааға парып, чааның пастағызының, пасталғаннаң сығара тоозылғанҷа чаада полған. Берлинде полған, Сталинградта, ниме иткен, оборона тутхан ол Дом Павлова тіпчелер нооза. Анда санитар полған. Ол 50 частығ полған, чааға парчатханда. Пастап атака парчатса, кізілернің соонда ла халчатхан, 50 частығ кізі, чиит палаларның соонҷа маңнанминча, аны санитар ит салғаннар. И ол санитар полып, Берлинге читіре санитар полып, прай чаа тузында санитар ла полып тоғынып партыр. Чаанаң айланғанда, мындағ хорыстығ чирдең тіріг айланғанда, государствоға пірдее чоңнанмассым, иди теен. И пенсия албинысхан. Ну, пока кӱс пар полғанда тоғынғаннар, олар 80 часха читіре мал тутханнар. А соонаң уже кӱс чоғыл. Ещё ахчаларынаң ла ахтыр салғаннар пір хынығ кізее. Ӱзекінҷе парғаннар. Мындағ пос оңдайлығ танығлар артыс салғаннар постарының соонаң Пырған аалда чуртаан кізілер. 50 чылларда Хызылағбан колхозтың чонын Ис пилтірінзер кӧзірердеңер чарадығ алған. Кізілерге полбаста ла орыннарын тибірерге киліскен. А мында магазин, асхан магазинні чабысханнар за. Хызылағбанда ларок полған, магазин полған. Аны чабысханнар. Школа чох полған, я? Школа пар полған, школаны чабып ысханнар. Анаң кізілер кӧс сыхханнар. Я, кӧс сыхханнар. Ис пилтір аалда Хызылағбаннаң кӧскен кізілернің туралары ӧӧнінде пір орамада орныхчалар. Пірге пеер кӧскен чон ідӧк туған-чағыннарының, хонҷыхтарының хости чуртирға сағынған полбастар ба за. Че прайзы ла тӧреен чирінең тибірібеен. Ольга Моисеевна апсаа Артём Борисовичнең хада позох аалында халғаннар. Колхоз пір чирге чыған прай кізіні, пір чирде чуртатханнар, место пиргеннер. Апсах ӱрекені піс тастабаабыс. Апсағым парбаан, анда кӧспеен. Мынаң сығара тоғынған, ибдең сығара. Чабан полып тоғынған. О, маттап тоғынғаннар мына аалда. А палалар школаға хайди чӧрҷеңнер? Чазағ чӧрҷеңнер. Чазағ. Интернатта хысхыда полҷаңнар. Часхыда, кӱскіде ибдең сығара чӧрҷеңнер. Нинҷе километр? 5. Кӱннің сай, я? Кӱннің сай. Кӱннің сай чӧрҷеңнер. Нинҷе пала иди чӧрҷең? Минің алты пала иди чазағ чӧр ӱгренгеннер. Прайзы школа тоосханнар. Институт тоосханнар анаң, я? Анаң Абаканда ӱгренгеннер. Че Хызылағбанға ӱлгӱлер паза хайығ айландырбиныбысханнар. 1978 чылға теере мындағы чон свет чох чуртаан. Ол ла чыл аалдағылар пастағызын чарытхы кӧргеннер. Ол апсах ӱрекеннер ӱгрен парған полар, свет чох. Я, олар прай чуртастарын иди чуртап салған кізілерге керосин Ис пилтірінде, аны ӱнеттең садылҷаң. Пар флягаларға алып алчабыс, анаң ниме тіп. Мин кічігде пілчем, книга хыйры хынчам, лампа, ниме тіп, анаң иҷем тіҷең. Ӱзер лампаң читер, керосин хоратты. Анаң чазыры кил, хығырчабыс, амғы времяда полза, иртенге читіре хығырчабыс. А анаң свет киргенде чонға хайдағ ниик пол парған полар чуртирға? Я, правильно. Мин первый класс ӱгренчеткем анда даа, Усесте квартирада чуртапчатхам. Ниме, кӱзнің алнында одырып одырчам. А столбыда турчатханын кӧрчебіс. Ну, тіпчелер, свет идер, свет идер. Хайдаң ох пілчебіс, хайдағ ол полар. Ам кил, иирзер школанаң киліп алып, уроктар идіп алып, сразу ит салчабыс нооза, чтобы орайда полбасын. Ам кӱзнің алнында ишкинде одырып алып, ниме, одырып алып, кӱзнексер кӧріп одырчатхам. Анаң киліп прай ниме чарыла тӱскен, хорыхтаң аңдарыл парғам ол подоконниктең. Анаң соонаң Кадырова хатхырча. А олар свет кӧрген кізілер полчатпас па, а піс пастап ла кӧрчебіс. Туруда нойма чап-чарых пол парды. Харахтарыбыс кил, айча ол светке. Хайхастығ полған. Сағам пу аалдаң пасха чирзер кӧспеен кізілернің ӧӧк тӧлі Пырған аалында чуртап парча. Мал-хус тудып, наа туралар пӱдірчелер. Ам сірернің хастаңарның туразы че, пу аалда иң иргі тура полар ба? А, иргі тура полар, я. Мында иргі тура, хастының анызын сайабысханнар, вот ол полған иргі тура самый. Ам паза аал пазындағы иргі тура. Анда кем чуртаан? Анда чуртаан, ол Капитон Никитич чуртаан. Ол мынаң тоғыс, мында хайда тоғыс чоғыл, ол тоғыс хоостыра парыбысхан. Анаң паза ӱрехен халған полған, ам ӱрехеннің соонда кізі чуртабады. Турча ол тура, давно тур пари. А кем пӱдірген тура полар ол? А ол пӱдірген тура полар ол, Кайтох апчах. Пілбинчем аны, таң Кайтох позы пӱдірген, таң, наверно, Кайтох позы пӱдірген полар. Аның оолғы Капитон Никитич ам чоғыл ол, ам аның кізі чоғыл. Ікі оол полған, ікі хыс полған. Пірсі Ворошиловта полған хызы. Ам пірдеезі чоғыллардаң, Капитон Никитичнің пала пар Асхыста, паза кізі чоғыл. Халбин пари, аал тоозыл пари. Аалда ноо ниме тар ам, тоғыс чох чирде. Кізее тоғынып, азынап чуртирға кирек. Чоғыл. Мында даа кізі халбин пари. Палалар пеер айланмастар. Хара талайға азынза, пастап ла парғанда, нымахтағы лосхас, ағастарда чахайах. Ол соос нимеде сағынчазың, хайдағ сіліг чир. Мин анда, наверное, пір неделя хайди тигі ӱгерзін чӧргем. Пір неделя, ікі неделя ирткен, пір ай ирткенде, уже ибзер килерім кил, ылғапчам. А мин северде чуртапчам часхы пол килче. Ам кил телевизордаң кӧріс парчалар чахайахтар, а пістің амда хар. Ох, ам кил, нымырттың чахайағы чахны время чит килзох. Анаң кил нымырт сыхча меге. Парчам, анда пірдее нымырт чоғыл. А чазы кил минзер ӱдӱр килче, пірее чізе парзам. О, Худай, абыҷы, хайди ибзер парарым килче тіп, чоохтан салчам каждый раз иди. Пастап Абакан мағат полған, ам прямо пасха пол пари. Совсем пасха пол пари. Ис чоғыл, сразу ибзер парарғыс. Анаң кил ол кізілерге ачынчам, хайди анда чуртапчалар, поездтең тӱссең, тынҷаң, не, тыныс алып полбинчазың. А мында киліп ал, тынчат анда прай идіңнең хада, иттең. Дамба пӱдір салғанына улуғлар чӧпсінминчелер. Пілдістіг, ол чох хайди. Че кӱзенектің Ағбан ағынын кӧрерге ӱгрен парған кізілер пастағызын туйух чирге кір парғанына чіли пілдірген тіпчелер. Амды ӧнетін суғ кӧрерге пар килчелер чарзар. Хара кӱнӧрте Пырған аалын абылчатхан Ағбан суғның ағынын кӧріп алза, чӱрек амыр парча, кӱс хозылча.